Alhamdulillah, hai adoe lôn sayang, ka lom lôn riwang di likeu gata. Kadang na haba-haba jeuet adék peusan keupada rakan-rakan di Aceh Raya. Baik pun jeuet neupeusan keu ureuëng inong ataupun ureuëng agam, kareuna meujelang buleuen suci Ramadhan di likeu gata. Beuingat-ingat, wahé rakan, peuék peunumpang lam moto gata. Kareuna eunteuk 'oh jiba laju keudeh u peukan, bék teupok jambatan, meunan kheueh rupa. Bukru seumangat rahmat bak Tuhan, bukon lé sayang na saboh haba. Dilée yoh jameun cukôp that garang. Watée eu seubang meuteujih karab buleuen puasa. Nyan na mi ong putéh teungku likot lôn tuan. Nyan kon mi ong plang teungku, putéh lagoena. Dijih dijak mita amphon, laju lé reujang. Nyan kalon macam, nyan meunan kheueh rupa. Ka jidong-dong bak bahu lôn tuan. Nyan kheueh sinan rakan, jimita amphon bak manusia. Meunyoe tajok, na raseuki bak Tuhan. Tapi meunyoe hai cubang meunujok hana, nyan hana raseuki nyan. Mungken nyan ka ijak likot lôn tuan, kareuna lôn bajée itam meuleumah hana. Nyan cit kalon wahé rakan. Oleh sabab nyan, adék-adék lôn sayang, tamita judo wahé rakan, beupah pasangan ateueh peurmukaan donya. Bék kaya that wahé seubang. Tanyoe seuimbang udeb wahé rakan. Nyan keuh meunoe macam tanyoe rupa. Ngui balaku tuboh kheun ureuëng tuha, pajoh balaku atra. Meunyoe tajak balaku linggang, tameupinggang balaku ija. Bék neusiok ija gob wahé rakan. Lôn takot keutotahan 'oh akhé masa. Bék neusiok bungong gob wahé seubang. Bék meuranggaho wahé seubang, bungong yue parang bék tareubot di gata. Mungken nyan ka na po cut bungong keumang meunan kheueh macam 'oh akhé rupa. Tapi meunyoe tasiok cit bungong diyueb parang, nyan tanyoe keutotahan udeb lam donya. Meuhan tapatéh le neukalon ban. Pakriban macam nyan manusia. Kareuna bak tasiok bungong lam lampôh gob wahé rakan. Memang le keujadian nyang meunan rupa. Han teunang udeb lam bumoe Tuhan. Cit na sajan pih teuka beuncana. Hana beuncana uroe, teuka beuncana malam. Meujanjan-meujanjan teungku meuganjeng dua. Tapi meunyoe udeb beutari teungku, maté pih meunan. Alhamdulillah, neubri lé Tuhan seulamat bahagia. Bahagia di donya, bahagia. Meunan kheueh sahabat kheun ureuëng tuha. Malam Jumaat wahé rakan, hai ulama peugah, jiwoe arwah gaba jih u rumoh tangga. Kadang ditanyoe 'oh tan lé ayah. Malam Jumaat gurée bak meutuwah jiwoe u rumoh gata. Geujak tawu aneuëk dilée, pakriban ulah, peue na tapeugah singoh teubuet desya. Geudong bak pintoe lé poma ngon ayah. Watée geungieng kah aneuëk teubiet ie mata. Gah jeuet geumeulakée teungku, pakriban ulah. Ma meunyoe nan meutikah, meutikrak doa. Hana peue le that teungku bak meutuwah. Hareuta nyang le hai aneuëk nyan takasiok lé kah. Jilôn ka keubah iringan doa. Padub boh moto sedan dilée ka kubloe keu kah. Sehingga bak ka balap hai aneuëk meutuwah ka batiah pha-pha. Oleh sabab nyan hai aneuëk bak meutuwah, ka kirém keu ayah inoe iringan doa. Meunyoe lam kubu geuéh lé ayah, cukôp that tutah teungku meunyoe bantuan hana. Peulom tan geuba dilée lam bumoe Allah, gadôh geupeugah peuturot donya. Gadôh peuturot nyan naleueng panyang teungku, nyan naleueng lakoe. Sabé tieb uroe meunan kheueh rupa. Leuho han meupat, ata han meuho. Si pike keudroe 'oh akhé masa. Oleh sabab nyan wahé cupo, sayang yah tanyoe dalam peutara. Ma meunyoe na geukeubah hareuta di nanggroe, ka jeuet cupo teudeukah buda. Nyan, meunyoe neujok peulom ka neujok teudeukah. Seuala kadar. Keu leupah jai dum keudroe dana. Neupeubloe umong meuti nyan keuneubah ayah. Nyan neumeuteudeukah teungku seuala kadar. Kon peugah le that, hai rakan bak meutuwah. Tapi neujok lé bagaih bak jalan beuna. Tapi neuniet phala keupada ayah. Ataupun keu poma meutuwah meunan cit rupa. Meunyoe hana boh, meunyoe hana taboh-taboh takirém surat, nyan keu Pak Camat, meunyoe hana alamat, tujuan hana. Meunan cit geuyue niet lam até teungku bak meutuwah. Lôn jok teudeukah keupada ayah, wahai syedara. Talakée doa keupada Allah. Ha, tapi meunyoe ka taboh sinan alamat, adak keu Pak Camat ka trok Jawa. Tapi meunyoe hana taboh alamat, jipuwoe thot lom. Meunan keuh teungku ureuëng tuha calitra. Tieb-tieb tapeugét surat neuboh alamat, supaya seulamat alamat gata, manfaat gata. Ma tapeugét taboh surat hana alamat. Cit Pak Camat tiep payah. Alhamdulillah, wahai adoe bak meutuwah. Maka geutanyoe peupah, wahai syedara. Geukheun lé ayah meunoe. Geukheun lam syair adoe bak meutuwah. Meunoe geupeugah, "Seupôt that lôn dalam kubu, hana lampu geulap gulita. Ka meudoa bak Tuhanku, beulapang kubu ayah ngon poma. Ka meudoa neuk bak Tuhanku, beulapang kubu ayah ngon poma. Adak mak tupeue neuk lagée nyoe macam. Azeub kuburan peudeh lagoina. Masa lam Tuhan Azza wa Jalla. Masa lam donya ka mak seumbahyang, mak pujoe Tuhan Azza wa Jalla. Tapi óh jinoe ka meunoe geubalah. Aneuëk bak meutuwah. Hai mata lam donya sika geupeugah. Ka lheueh geuturah oleh ulama. Cuman geutanyoe cit bateue keudroe. Lakoe ngon binoe, tuha ngon muda. Memang tapike tanyoe bakoe droe. Pajan cit óh geulheueb gigoe, óh akhé mata. Nyan barô teuingat wahé cut bang droe. Meunoe keuh bagoe nyang tangieng rupa. Le manusia ateueh donya nyoe, wahé teungku droe, ka leumoh lagoena. Óh ta-eu ureuëng ka abéh leumoh. Aléh pakon mé moh, aléh karab tuwoe buleuen puasa. Nyan lagée di Pak Min lôn tuan cit cukôp leumoh. Ka abéh mé moh hana lé haba. Ka geuduek bak taméh, badan ka leumoh. Tapi péng meutunyok lam tanoh, hai je. Mak hai tapike nyang meunan macam. Maklum hai cut bang nyoe manusia. Meunyan janda putéh. Meunyan janda cut bang janda ataupun na. Mapeue tapeugah nyang meunoe macam. Ban bandum hai cut bang tanyoe manusia. Tapi beurayeuk saba wahé rakan, pasti neupulang óh akhé mata. Adak han ruta ubit na ruta rayeuk. Hai teungku. Tapi nyang namun teuh beuna kesabaran, ina, hai teungku teurutan, nyoe akan putôh-putôh. Alhamdulillah, rahmat rab tampi, aléh ka abéh batri nyoe ka tuha. Nyoe keuh meunoe macam wahé rakan. Nyan meunyoe telepon adoe lôn tuan, tinan neupandang nomor pih kana. Nyan telepon laju lé reujang ngon ulôn tuan tak teuk jeuet tapeugah haba. Kana lheueh tiak teuk wahé rakan, óh habéh siaran di lôn geusa. Kana nanggroe jiôh that wahé rakan. Blah barat latan keu lam Nurjaya Jaya. Di lôn tinggai di Aceh Besar, tapi gampông lôn tuan di Lhong syedara. Dua goh boh gunong ulôn lingkeue, tapi neu-eu tiep uroe tinggai. Kon jiôh han bagoe wahé rakan, nyan makan telepon beureujang tona syedara. Berarti baik pun ureueng inong, baik pun ureueng agam. pun bermacam-macam nyang neucalitra. Oleh sebab nyan wahé inong ngon agam beurayeuk saba, cuman bacut ala kadar kamoe berpesan, karena karab toe buleuen puasa, geutanyoe ban bandum ibadat pada Tuhan Azza wa Jalla, inong ngon agam Azza wa Jalla, supaya geutanyoe mendapat óh uroe teungoh dapat kemenangan, supaya meunang óh akhé masa. Meunyoe tan tatobat ibadat keu Tuhan, hana na amponan di padang mahsyar. Payah that teungku wahé rakan. Oleh sebab nyan, meunan keuh macam haba tamsilan lôn bri keu gata. Meunyoe gét tapeulayeue bitra wahé rakan, pasti han karam lam laôt raya. Tapi meunyoe hana gét di tinan pawang, pasti tinggelam di mieng kuala. Oleh sebab nyan kamoe sampaikan keupada ureuëng chik lôn tuan, baik pun ureuëng inong lôn tuan nyang dara-dara, beudôh geutanyoe wahé rakan, tapujoe Tuhan Azza wa Jalla. Lapan uroe teuk ka troh kapai Ramadhan jijak u Subang bak teumpat gata. Insya Allah, hai teungku teurusan, pasti beumeuteumeung geutanyoe puasa. Amin ya Allah, haba. Amin ya Allah, ono teurusan. Ono syedara. Insya Allah, mina neubri Tuhan, teungoh laén dan tatamong teuma. Lôn tuan Syekh Sufyan dari Lhong, mengucapkan ribuan terima kasih kepada adik lôn ka telepon kepada lôn. Bak ukeue uroe teungoh, geutanyoe akan tatamong teuma. Amin ya Allah. Ono kamoe sampaikan, kureueng dan leubeh, leubeh dan kureueng kamoe meulakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi. Halo. Allah na taboh nyan dalam, ambi dalam bismillah. Allah hai Nabi neupeugah keubira pucok, una wilana dua. Allah pucok rahman kubin atai, hai ni wilani bamin. Bakeubir pucok rahim nyan atai, hai ni ngalani ba ilallah. Allah putroe ba keuthon keubin neujak, aboh neujak.